dikatakan bahawa Laksmana Cheng Ho juga seorang Islam dan beliau berlayar sebanyak 7 kali ke Melaka. Pelayarannya bukan sahaja dengan bala tentera dan pedagang, tetapi turut bersamanya adalah para alim ulama. Pernah nampak tak batu ni? Batu apa tu? Mungkin kita tak pernah tahu cerita tentang batu itu, tapi kita tahu tentang batu yang satu lagi ni kan. Apa cerita tentang batu yang pertama tadi saya tunjukkan? Baik, kisah ini mungkin orang-orang Kedah ramai yang dah tahu. Itu adalah batu Ibnu Sardan. Prof. Syed Nakib Al-Atas juga mengatakan kedatangan Islam yang awal di alam Melayu ini datang dari Cina pada sekitar kurun yang ke-7 hingga 9. Batu bersurat Terengganu tadi lebih kepada pemerintahan Islam ya. Kan semula batu ini tertulis Ibnu Sardan 213. Pada tahun 1982, Dr. Osman Yatim yang telah menemui ketulan-ketulan batu yang disimpan di dalam Muzium Arkeologi Lembah Bujang menjumpai batu Ibnu Sardan ini. Setelah diteliti Muzium Negara, dan jika benar tafsiran mereka 213 itu adalah kiraan tahun hijrah, bermakna batu itu bertarikh sekitar 829 Masihi. Itu adalah petanda bahawa pengaruh Islam sudah mula muncul di Kedah. Ramai kata Melayu berasal dari Palembang, tapi kajian sejarah dan sains mendedahkan sesuatu yang lebih dalam. Bangsa Melayu sebenarnya jauh lebih tua dari itu. Kajian arkeologi di Lembah Bujang dan Kedah Tua menunjukkan wujudnya tamadun Melayu seawal abad kedua Masihi, lebih awal daripada Sriwijaya di Palembang. Prasasti Kedukan Bukit 683 Masihi menyebut istilah Melayu, tapi itu hanyalah catatan kerajaan, bukan asal-usul bangsa. Bangsa Melayu berasal dari kelompok Austronesia yang berkembang di Nusantara lebih 5.000 tahun lalu. Kajian DNA oleh Harvard dan Singapura membuktikan orang Melayu memiliki campuran genetik purba. Kita adalah bangsa pelaut, unik di Asia Tenggara. Pembina tamadun dan pengasas laluan dagang utama dunia purba. Kerajaan awal seperti Langkasuka, Kedah Tua, Gangga Nagara dan Jambi Melayu membuktikan bangsa ini berakar dari tanah Melayu, Borneo dan Sumatera, bukan satu lokasi tunggal. Bahasa Melayu sendiri menjadi lingua franca sejak zaman Sriwijaya hingga Kesultanan Melaka. Melayu bukan pendatang. Kita waris tanah ini dari darah, tanah dan laut Nusantara. Macam mana Islam boleh sampai sini padahal tanah Arab tu cukup punya jauh? Persoalan ni dijawab panjang oleh Hamka dalam buku beliau iaitu Sejarah Umat Islam. Nak faham senang je, kita tengok tanah Arab tu dekat mana. Dah tengok tu kita tengok pula China terletak kat mana. Pada zaman awal Islam, range dalam 100 tahun selepas zaman Nabi gitu, Arab ni dah power. Kalangan mereka daripada Hadramaut, Bahrain dan juga Oman memang gigih berlayar. Kat belah Guangzhou, mereka ada pusat perniagaan yang sangat pesat. Tapi mereka rugilah kalau mereka angkut barang daripada Arab pergi direct ke China. Maka mereka bina hub-hub perniagaan kat India dan negeri-negeri Melayu. Tempat-tempat ni bak kata Hamka adalah sendi-sendi perniagaan. Secara langsung semua dalam laluan ni masuk kat dalam rangkaian perniagaan Arab. Kalau ikut catatan China, orang-orang Arab turun kat negeri Melayu seawal abad ke-7 gitu. Sir Thomas Arnold pula luaskan yang datangnya mereka adalah untuk berniaga, tapi sambil berniaga mereka menyampaikan berita baik. Berdakwah lah mudah kata. Tapi nak singkap dari sini yang susah sikit. Saya nak korang faham 4 perkara. Yang pertama kita dah bincang kedatangan pedagang. Kedua pula kedatangan pendakwah tulen. Baca kalangan pendakwah yang tidak berdagang. Mereka datang untuk berdakwah saja. Dan ketiga, hubungan orang Melayu dengan tanah Arab. Kira the other way pula. Hamka tekankan macam mana guru sufi yang bernama Sheikh Abdul Mas'ud Abdullah. Beliau pergi ke tanah Arab dan jadi guru hebat kat sana. Salah seorang anak murid beliau menjadi guru tasawuf yang terkemuka. November 2024. Kami dan tim Tun Susana, Raden Mas Huzaifah, Baba Idris, ini semuanya nasabah. Nasabah yang ada dari Kuala Lumpur yang terkenal bersama kita. Di tangan beliau lah sejarah Malaysia dan sekitarnya ini. Nasinya ada di tangan beliau. Dan kami sekarang mengunjungi Museum Cheng Ho di Malaka. Ini yang didirikan oleh Profesor Tantasen tahun 2013 yang lalu, mungkin kalau tidak 11-an. Beliau itu pengarang buku Cheng Ho, punya manuskrip banyak, jangan khawatir. Untuk urusan manuskrip, literasi jangan khawatir. Nah, sehingga kalau ada distorsi sedikit biasa. Yang penting satu sumber.
yaitu Yunan. Ini silsilahnya. The pedigree of the Wali Songo, named Sale of Java in Indonesia. Silsilah Wali Songo atau 9 wali yang ada di Jawa Indonesia. Betul kan? Nah, ini dimulai dari Bong Takeng, ini Jamaluddin Kubro. Bong Takeng Jamaluddin Kubro, dengan ada Raja Campa juga ada ini Campa, ini Yunan, Tiongkok, dan ini Majapahit Jawa. Ini tiga sumber ini. Nah, di sini King of Campa ini namanya Prabu Kuntara. Di Jawa ditulis Prabu Kuntara, terus di Campa ditulis dengan Jayawarman. Jayawarman yang belum Islam waktu itu. Nah, di sini Raja Campa sebenarnya punya putra 3, tidak langsung Burere. Ini ada sebelum ayah Burere, ini namanya Prabu Anom kalau di Jawa. Tapi kalau di Campa tertulis Cebonga atau Zainal Abidin yang menikah dengan Zubaidah di mana? Di sini. Syair Zubaidah itu. Jadi Zubaidah punya anak ini juga. Nah, kemudian dia itu punya saudara Princess of Campa, Putri Campa. Nah, yang dinikahi oleh Brawijaya itu namanya Darawati. Darawati ini namanya. Terus punya saudara lagi namanya Princess of Campa yang dinikahi Ibrahim. Namanya itu Swanawati. Kalau di Malaysia tertulis Ramawati. Kalau di Jawa di Tarikhul Alwiyah tertulis Cendrawulan. Sama saja. Ini adalah ibu daripada Raden Santri. Raden Santri siapa? Ini Maulana Ali Murtado. Juga ibu daripada Raden Rahmat siapa? Sunan Ampel. Pernikahan antara Ibrahim Asmoro dengan Putri Campa, dia yang silsilah Malaysia. Bukan Ibrahim. Iya. Nah, makanya ini yang kesilapan di sini lah pada Malaysia. Ibrahim, makanya saya kaget. Iya. Ibrahim yang di Malaysia tertulis cuma menikah dengan Putri Campa. Tak ada di Jawa. Yang ada ini Maulana Ibrahim atau Ibrahim Asmoro menikah dengan Putri Campa, punya anak yang kedua, yang pertama itu Raden Santri makam di Gresik namanya Adi Murtado, yang kedua itu Raden Rahmat makamnya ada di Ampel Surabaya. Ini dapat daripada Wali Songo lah. Ya, baik. Terus dengan ini punya anak laki-laki namanya Prabu Anom, atau namanya itu Cebonga atau Zainal Abidin yang di manuskrip Jawa tertulis Sirojuddin. Ini punya anak Raden Raden Burere. Ini makam ada di Surabaya. Makamnya Surabaya. Ada. Jadi ceritanya ketiga orang saudara Bong Swiho sama Raden Burere. Ini makam ada di Surabaya. Makamnya Surabaya. Ada. Jadi ceritanya ketiga orang saudara Bong Swiho sama Raden Burere sama Raden Rahmat ini ceritanya berlayar ke Jawa mengunjungi bibinya ini, mengunjungi ini istrinya Brawijaya ke kerajaan Brawijaya, kerajaan Majapahit di Jawa, sehingga menyebarlah jadilah kita ini yang gesek-gesek yang hitam-hitam. Tapi alhamdulillah kita bersyukur. Nah, terus kemudian mana lagi? Dari Bong Takeng ini, Bong Takeng ini versi Babat Tanah Jawi memang Maulana Ishak bersaudara dengan Mahongfu. Ini Mahongfu bersaudara dengan Maulana Ishak, punya putra dan Paku. Tapi di silsilah serat Malisana ini dari Bong Takeng punya anak perempuan namanya Zainab, menikah dengan Maulana Ishak, punya anak Yakub, punya anak Arif. Silsilah sedikit. Jadi semua Wali Songo bermula dari sini. Nah, kemudian ini ada tiga. Nah, Raden Rahmat ini mengapa menikah Nyai Ageng Manila di Jawa tertulis Nyai Ageng Manila, Nyai Gede Manila. Emang di Jawa tertulis Nyai Ageng mana lagi? Dari Bong Takeng ini, Bong Takeng
Ini versi Babat Tanah Jawi memang Maulana Ishaq. Maulana Ishaq bersaudara dengan Mahongfu. Ini Mahongfu bersaudara dengan Maulana Ishaq. Punya putra dan Paku. Tapi di silsilah serat Walisana ini dari Bong Takeng punya anak perempuan namanya Zainab, menikah dengan Maulana Ishaq, punya anak Yakub, punya anak Arden Paku. Silsilah sedikit. Jadi semua warisan Wali Songo bermula dari sini. Nah kemudian ini ada teja. Nah, Raden Rahmat ini mengapa menikah Nyai Ageng Manila memang di Jawa tertulis Nyai Ageng Manila, Nyai Gede Manila karena tadi Manila Filipina di Manila. Nah dia ini ternyata putranya Arya Teja, namanya itu Gan Engcu, ya, dan menikah dengan wanita Filipina. Setelah pindah ke Tuban, mengapalai orang-orang Cina di wilayah Tuban, dia itu dinikahkan untuk menikah dengan putri Bupati Tuban, namanya Raden Ayu Akadika. Nah, ternyata apa yang terjadi ketika ditanya dalam manuskrip Babat Tuban ditanya, Arya Teja ini nama dagingnya Abdurrahman. Siapa ayahnya? Jalaluddin. Siapa Jalaluddin? Saudaranya ini. Jalaluddin saudaranya Jamaluddin. Saudara nama asal Bung Takir Jamaluddin yang dikatakan di Jumadil Kubra. Jangan maju, tunggu dulu. Ya, sudah ya. Terus apa lagi? Nah ini Raden Patah. Nah, Arya Damar menikah dengan putri Cina, namanya Xiao Banci. Mana? Nah, ini putri Cina ini. Nah, Prabu Kertabumi menikah dengan Xiao Banci, ya, punya putra Raden Patah. Terus Xiao Banci menikah dengan Arya Damar, punya putra Raden Husain. Nah ini, saat ini Raden Husain ini menjadi Adipati Terung. Makamnya ada di Jawa ini. Makamnya ada di Jawa. Hah? Di Kudus. Terus apa lagi? Seatas. Tok Abu. ya, ini daripada sini yang ke Palembang selepas Terengganu ni. Kalau tidak percaya silakan tes DNA. Oke, sekarang silakan Kiai bagi tahu, kita baru berada di Pulau Besar. Bagaimana kehubungannya dengan Syekh Maulana Ishaq yang daripada keturunan sebenarnya itu Syekh Sultanul Aulia Syekh Abdul Jalani. Bagaimana? Jadi begini, ini di naskah Jawa, ini putranya banyak, putranya 21. Ini putra yang nomor 4 bernama Ishaq. Ishaq. Putra yang nomor 14 namanya Zainab, menikah Syekh Maulana Ishaq. Nah, ini yang distorsi. Yeah. Nah, jadi Sunan Giri ini bukan merupakan anak ini bukan merupakan anak ini, tapi anak daripada mantu. Mantu ini distorsi. Ya, baik. Dan terus kemudian Jumadil Kubra ada di Malaysia, jadi antum semua di sini pusatnya ini. Siapa namanya? Kalau mengikut kepada sumber daripada Patani, Kedah, Kelantan, anak cucu daripada Ali Nurul Alam, kemudian daripada siapa nama itu kebungsuan itu semua yang lain lah. Baik, kalau Ali Nurul Alam tu banyak di Kedah, di Kelantan, di Campa juga daripada ya. Pak Guru, kan orang Indonesia dan Malaysia itu budaya dan kebiasaannya sama, tapi kenapa ya dari persamaan itu tidak jadi negara yang satu saja? Pertama, kita tuh serumpun tapi di bagian baratnya saja. Jadi Indonesia yang khususnya orang-orang Sumatera, orang-orang Melayu itu adalah orang-orang yang sangat identik atau sangat dekat dengan orang-orang Malaysia. Bahkan suku Melayu itu, kata Melayu itu juga menjadi salah satu awal mula dari kata Malay atau Malaysia. Jadi itu adalah berasal dari suku yang ada di sana itu. Nah,
dari persamaan yang seperti itu, kenapa kita tidak menjadi satu negara? Salah satu alasannya itu adalah karena kita dijajah oleh bangsa yang berbeda. Sesederhana itu. Jadi dalam istilah penjajahan atau dalam istilah kepemilikan sebuah wilayah itu ada istilah yang namanya utis posseditis juris. Jadi di mana negara itu akan memiliki sebuah wilayah yang menjadi milik dari negara sebelumnya, gitu. Kurang lebihnya begitulah. Nah, Indonesia dulu itu bekas jajahan Hindia Belanda. Karena karena Hindia Belanda itu hanya menguasai wilayah ini saja, maka ya sudah seperti ini. Sedangkan Malaysia dikuasai oleh Inggris. Jadi karena dijajah oleh bangsa yang berbeda, kita berbeda. Tetapi pada aslinya, pada kenyataannya kita tuh udah bersatu sebenarnya. Bahkan ada upaya-upaya dari founding parents kita untuk mencoba menyatukannya. Makanya dalam rapat BPU PKI, Bung Karno, kemudian Pak Muhammad Yamin dan sebagainya menginginkan agar Indonesia dengan Malaysia itu gabung. Bahkan mayoritas atau banyak sekali orang-orang Malaysia juga dulu di zaman tahun 45 juga ingin bergabung dengan Indonesia. Walaupun pada perkembangan selanjutnya ada hal-hal yang tidak disukai dari orang-orang Malaysia terhadap Bung Karno, dan begitupun sebaliknya, maka penyatuan atau integrasi antara Indonesia dengan Malaysia itu tidak terjadi. Apakah nanti ke depannya bakal terjadi, kita tidak tahu. Bahasa daerah di Pulau Sumatera, kalau nak cakap, engkau nak pergi ke mana? Melayu Bengkulu. Kau nak pergi ke mana? Itu macam Melayu Begalis. Jambi. Awak nak pergi ke mana? Melayu Natuna. Ikat nak pergi mana tu? Minangkabau. Nio pai kama. Ayam dan lapeh. Dumai. Miko nak ke mana? Lah macam bahasa Riau. Kerinci. Iko nak pergi mana? Pekal. Doa lu ke mano aban? Rejang. Nak ala mai peko. Pasemah. Kabar tu nak midang ke mana? Melayu Tanjung Pinang dan Batam. Kau nak pergi ke mana? Tak ada. Tenggayo nak cakap nak ke mana? Malay beluh ku si. Kalau orang Melayu Delhi cakap, kau mau pergi ke mana weh? Kalau orang Singkil, laku mi ke ko. Kalau orang Singapura cakap, where are you going? Kalau orang Teochew cakap, lana ai ke tiko. Kalau orang Kedah cakap, hang nak pergi mana? Weh. Kan bahasanya tadi kan yang Pulau Sumatera. Itu dah orang-orang luar negeri dah, Sumatera aja. Sumatera ni dekat dengan Singapura, Malaysia. Beda. Kedah tu dah masuk Malaysia, bukan Sumatera lagi. Melayu adalah Islam. Kenapa begitu? Orang dulu menyebut kalau orang Cina masuk Islam, maka dia akan katakan orang Cina masuk Melayu. Itu menandakan Melayu identik dengan Islam. Pakaian Melayu, baju Melayu juga ada kaitan dengan Islam. Sebab baju Melayu cekak musang berkancing 5, melambangkan rukun Islam. Itu filosofinya. Dan Melayu juga tulisannya mengikuti tulisan Arab, yaitu Arab Melayu. Itu juga ada kaitan dengan Islam. Dan kalimat yang masyhur dari Hang Tuah, takkan Melayu hilang di dunia bila syariat Islam tetap terjaga. Hang Tuah bukan orang Indonesia, Hang Tuah bukan orang Malaysia, tapi Hang Tuah adalah orang Melaka. Hang Tuah berasal daripada Pulau Bentan, dan Bentan itu sebenarnya dulu ada dalam wilayah kerajaan Kesultanan Melayu Melaka. Cuma kita dipisahkan oleh penjajah British dan Belanda. Ingat tu. Jadi saya sangat setuju dengan apa yang dicatatkan sini bahawa Hang Tuah ni sebenarnya lahir di Sungai Duyung. Bukan Sungai Duyung dekat Melaka tau. Dia lahir di Sungai Duyung di Pulau Singkep, Kabupaten Lingga. Jadi kalau kita nak tahu Kabupaten Lingga ni, di sinilah terletaknya Gunung Daik. Pulau Pandan jauh ke tengah, Gunung Daik bercabang 3. Hancur badan di kandung tanah, budi yang baik dikenal juga. Jadi Gunung Daik ini terletak di Kepulauan Daik Lingga. Jadi Hang Tuah dilahirkan di sana, tapi dibesarkan di Pulau Bentan. Dari bintang kepulauan Riau, gaung baktimu. Jadi tidak heranlah bila lagu Hang Tuah yang dicipta oleh Husni Tamrin yang berasal daripada Siak Indapura mengatakan bahawa Hang Tuah dari Pulau Bentan ke Pulau Riau. Jadi Malaysia, Indonesia jangan kelahi. Jangan kita kata Hang Tuah ni daripada Indonesia, bukan. Kerana Bentan dan juga Pulau Lingga itu dulu merupakan termasuk dalam wilayah Kesultanan Melayu Melaka. Kenapa? Kenapa ada telaga Hang Tuah di Gersik, Patani yang berdekatan dengan pondok Syekh Daud Fatani? Dan ini kita lihat sejarah Hang Tuah mendapat pendidikan lengkap Al-Quran sejak kecil sebagai seorang hafiz Al-Quran.
Inilah Kesultanan Melayu Melaka. Merangkumi Pulau Pinang, Kedah semua. Hingga ke Kepulauan Riau. Kanun laut ni merupakan undang-undang laut pertama yang bertulis dalam dunia. Dibuat di zaman Sultan Mansur Shah. Tak pernah dibuat orang masa tu. Pelayaran Mendam Berahi ni tengok. Sampai ke Jakarta, sampai ke Tuban. Tuban inilah yang sangat dekat dengan kerajaan Kesultanan Islam di Demak, di Tuban. Demak ni letaknya di Tuban, dekat dengan Tuban. Dan sampai ke, ni tengok sampai ke Champa. Dulu nama dia Champa, bukan nama dia Indochina. Dan di sinilah kita panggil peranan Maulana Malik Ibrahim ataupun Ibrahim Sumarkan dalam mengislamkan Champa. Kerajaan Islam Champa. Dan hari ini kerajaan Islam Champa dah hilang. Akhirnya sebahagian daripada mereka berhijrah ke Melaka, tapi kita panggil orang Kemboja. Mereka bukan orang Kemboja. Mereka adalah orang Melayu Islam Champa. Saya dah sampai ke Sulawesi, saya dah sampai ke Papua Nugini. Mereka semua boleh cakap Melayu. Berarti rumpun Melayu ni bukan di sini. Rumpun Melayu ni seluruh Kepulauan Nusantara. Saya cerita ni saya meremang tau. Saya sebenarnya bila sebut kapal Mendam Berahi ni saya jadi nak nangis. Kerana sejarah kegemilangan datuk nenek kita, ulama, pelayar Laksmana telah dihilangkan oleh penjajah. Jadi bila saya tengok model kapal ni sebenarnya hati saya jadi sedih sebenarnya. Jadi sepatutnya kita orang Melayu ni bukan satu bangsa yang lemah. Kita bukan bangsa yang lemah. Kita bangsa yang kuat. Tapi kita dilemahkan oleh penjajah. Melayu harus bersatu, kembali kuat. Kita dipisahkan oleh Inggris dan Belanda. Dulu kita satu sultan di zaman Kesultanan Melaka dan juga pernah bersama di zaman Johor Riau. Pertalian darah dan persaudaraan itu tetap mengalir, maka akhirnya bahasa sama, budaya dan adat sama, terlebih lagi agama. Kita agama Islam dibawa oleh orang-orang Yaman yang sampai di tanah Melayu, para habaib zuriat Nabi Muhammad SAW. Tapi karena penjajah inginkan perpecahan, inginkan kita tidak bersatu, akhirnya kita juga terpecah menjadi bagian-bagian. Akhirnya kami di bawah jajahan Belanda dan Johor di bawah jajahan Inggris. Tapi tetaplah bersaudara dimanapun berada. Ini orang Indonesia tapi kenapa dia pakai tanjak Melayu? Kerana saya orang Melayu. Oh, dekat Riau lah. Dekat Riau lebih mayoritas Melayu. Boleh faham tak apa yang saya cakap? Boleh. Saya faham cakap apa. Kalau korang datang ke Riau kan, korang tak payah tukar aksen. Korang cakap di dalam bahasa Melayu Malaysia, dia boleh faham. Sama kan? Sama bang. Baju Melayu pun pakai. Baju kita pakai baju Melayu. Hari Khamis batik kan? Batik, betul. Saya ada dekat Riau, dekat Pekanbaru. Sini memang majoriti dia orang Melayu. Cina pun ada. Minang ada. Minang, Melayu sama. Dulu bukan Empire Siak termasuk Johor ke? Betul. Empire Siak termasuk Johor lah. Siapa yang minat sejarah, datang ke Riau. 40 minit je daripada KLIA. Dekat. Cepat sembuh Indonesia. Terima kasih Malaysia. Oh, tak payah terima kasih. Kita ni serumpun. Korang rasa sakit, kita pun turut merasakan. Indonesia dan Malaysia udah kayak kakak adik ya. Lah. Siapa lagi kalau yang nak tolong akak kalau bukan adik? Betul tak? Terima kasih. Tak payah. Walaupun kami sering korang hina, kami takkan tinggalkan Indonesia. Maafkan kami. Tapi rendang tu dari Indonesia. Apa? Batik from Malaysia lah. Mana ada batik dari Malaysia? Dah. Jangan nak bergaduh. After Indonesia sembuh, tak apa. Iya sis, Indonesia lagi kacau. Padahal kita kangen ribut sama kalian. Iyalah, kami pun rindu nak bergaduh dengan korang. Sabar ya. Lepas semua dah okey, kita bergaduh lagi tau. Fine. Stay safe. Malaysia, Indonesia biasanya suka gaduh-gaduh manja dekat dalam sosial media. Ya, contoh, kadang-kadang pergaduhan tu buat saya gelak sebenarnya. Ya, contoh.
dekat Malaysia ni penyanyi nombor 1 Malaysia adalah Datuk Siti Nurhaliza. Jadi kalau lalu dekat FYP video Datuk Siti Nurhaliza, nanti akan ada yang komen di ruang komen orang Indonesia. Datuk Siti Nurhaliza ni asalnya orang Indonesia, Jawa Tengah. Ya kan? Dia claim gitu. Lepas tu sama juga nanti ya orang Malaysia balas. Kita nampak satu video Puteri Aryani yang tak boleh melihat tapi suaranya luar biasa sampai mendunia. Okey, nanti videonya lalu FYP dekat dalam TikTok ni. Nanti orang Malaysia akan komen. Puteri Aryani ni asal Selangor. Asal Selangor Malaysia gitu ya. Jadi nanti diorang sesama diorang suka gaduh-gaduh komen-komen gitu ya kan. Tapi gaduhnya gaduh-gaduh manja gitu. Tapi sebenarnya korang tahu tak? Jujur saya kata ya, saya dah 2 kali pergi umrah. Ketika Malaysia dengan Indonesia jumpa di negara yang lain di luar Malaysia dan Indonesia, contoh di Arab Saudi masa pergi umrah gitu. Kita ni dah jadi macam saudara. Betul? Kalau jumpa dekat Mekah ke dekat Madinah ke ataupun dekat mana-mana tengah melawat luar, tengah ziarah luar ya, bila jumpa Malaysia Indonesia gitu sangat-sangat hangat gitu ya, sangat hangat hubungannya sebab bahasa Melayu dengan bahasa Indonesia dia lebih kurang sama je. Sebab kan dekat Arab Saudi tu kan terlalu ramai daripada negara-negara luar ya yang kita sendiri tak faham bahasanya gitu. Jadi kita terasa asing. Nah, bila Malaysia dengan Indonesia jumpa dekat Arab Saudi tu akan bertegur sapa, lepas tu ya borak-borak, berbual, macam tu. Ya, dan saya sangat terharu juga baru-baru ni Indonesia dalam keadaan yang kurang baik sebab ada demo. Saya nampak Malaysia ya, dia bagi bantuan kepada Indonesia melalui bantuan makanan kalau tak silap lah ya, melalui GrabFood. Tapi saya tak berapa nak baca sangat berita tu. Tapi bila saya dengar sekali pas gitu je, saya terus rasa macam Malaysia gitu ya. Thank you so much lah untuk Malaysia yang memberi bantuan pada Indonesia juga. Dan saya pun sangat bersyukur juga dengan negara Malaysia yang mana saya orang Indonesia tapi 21 tahun saya tinggal di Malaysia. Saya duduk di sini dalam keadaan yang betul-betul aman, damai. Ini bukan bermaksud untuk membanding-bandingkan negara saya sendiri dengan negara Malaysia ya. Tapi saya sangat bersyukur saya dapat duduk dan mencari rezeki di negara yang sangat aman ini. Dan untuk Indonesia, saya doakan semoga negara saya tercinta cepat pulih, cepat sembuh.